Ayo, gai no nai tongdi. Hello guys, hingka haino hai lamsok phiroka tai waisa ani YouTube channel o. Hingke bahai tongbai norok kha khlaio kaham no tongna hinwi, hingke chwngbo kaham no. Tini hingke ang engko tabuk aa romma jaga o thangwi tongo, aa rommani phunukna bagwi norokno hingke, aa busuk khe mankha oborok phunukna hingke bahai bahai khe aa romlai nodi o, kukubui da na, ang thokeui video khaina kukubui da oborok norokno phunuknai hingkai, tabuk khe pura phunuknai waisano o romma jaga o thangwi tini taisa aa romo hingkai obono phunuknai hingkai o waisa rogo hingkai thangmaya. Ani bwsani bagwi, ani bwsa narwknai kwrwi, oboni bagwi hingke ang tabuk thang tongo. Dui tin bar phunukha nodi o aa mankha hinwi hingkai. O norokno phunukjaya kho bo jagani aa rom, bo nodini aa rom. Obo phunukjaya kho hingkai tabuk phunukna bagwi thangwi tongo lama o. Hingkai norok choya sak nai tongdi video no. Nodi o karphu aa kotor kotor manmani norok nukya khuna. Ekdom bui nuknai rok hingke pura obak nangjago ekdom. Hingke norok bo obak nangjago no nukha hingkai, hingke nai tongdi. এই, তোমরা কোন দেশের মানুষ? হ্যাঁ? কোন দেশের মানুষ? Nodi, nodi o aa romlaio. Hero dol kabangma. O hi bosta go aa. Obo tabuk toi phainai. Hingke o jang dol kabangma bango. O jaga romo. O aro khachik rojak. O jang rok naithotok. Nwngbo romo. Ai, pulni boha. Ai. Tama. Anna. Hai. Tama. Ari. Ha. Borok bangmani se aram. Baba. Tilai. Jethu papa, baba. Jethu papa. Nata na jethu papa jana ko kare singara. Didi phai. Phai ja. Ihe a bosta rusuroi thangka. Nokno tak a phunuknai. A bosta samangkha tini jor. 30 kg ka khapung. Khuluijak suka. Bosta sa, bosta sa. Imtang la. O kasak no karphu kasak jar philya bo khai. Okhai yang ni. Gamla goje bai gamla sa. Tini ke goje goje mankha no o saknai salai. Bwtwi ganang obo. Oh my God! A few moments later. Oi jangkha amam bogoi. Baglai jono maktham wngkha, hwnkhe o bo khai, omo khai 500 kanai, o bo khai kg, omo khai 1.5 kg kago, total milioi 3 kg kago. Hwnkhe chini borokni style mui borok songna naio, ebo khai. Hwnkhe baja khaio, hwnkhe nwng nai tongdi mui borok songnai, ebo khai. Abai mai khului aswk kha. Chini kokoi bo mai chago. Bopha bo mai chago. A bophar baja khai tongo, bophar baja khai de hwnkhe obo. Gai abai mai se tongo. Hwnkhe takhai he chalaio a. Ang bo chago. Tini wngkha mui borok, mui borok songjak. Mui borok songjak. Thok rok, mosola rok joto bulai se songo. Gai obo ni bagwi.